Kenapa tuanku? Patung itu boleh bergerak. Oh, patung itu memang bergerak tuanku. Itulah kepandaian Kunila. Oh, kepandaian Kunila. Kenapa jadi itu? Silakan tuanku. Ya, sudah. Pandainya Kunila. Patung boleh bergerak. Apa di bawah tu? Oh, itu tikus tuanku. Tikus apa begitu besar sana? Tikus almari. Tikus almari. Almari patutlah besar. Silakan tuanku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semua, kembali lagi di Indoriek TV. Masih bersama saya Abang Anton dan Evi yang dari cerita. Indoriek TV. Oke, kita masih melanjutkan lihat Musang Berjanggut kemarin ya. Kemarin itu sudah sampai mana mereka ya? Berkelahi. Hutan. Oh iya, sama yang mau sama calonnya itu ya. Sama istrinya kan sudah jadi istri ya. Nah, langsung aja deh kita lihat ya guys ya. Lanjutan filmnya Musang Berjanggut part 2. Yuk. Oke. Cuy, ada yang baru nih cuy. Apa tuh? Indoriek sekarang sudah resmi kolaborasi dengan Pak Le dan Srio. Hah? Pak Le? Apaan tuh? Pak Le itu makanan siap saji atau ready to eat. Tapi bukan cuma ready to eat biasa. Pak Le ini punya banyak rasa dan dibuat dengan resep tradisional dan original khas Malaysia loh. Ah, yang bener. Ada nasi minyak basmati with ayam halia, nasi minyak basmati with rendang ayam, nasi putih basmati with kari kambing, nasi putih basmati with daging kicap, dan nasi goreng kampung. Wah, mantul. Ready to eat Pak Le ini cocok banget buat kamu yang suka traveling, camping, atau orang yang males masak kayak kamu. Emang gimana cara masaknya? Gak perlu dimasak, tinggal dipanasin aja. Namanya juga ready to eat, tinggal kasih air, mau air sungai, air hujan, air sumur. Air mata kamu juga boleh. Terus tinggal dimasukin pemanas yang udah include di dalamnya. Tunggu beberapa menit, udah jadi deh. Wih, gampang banget. Iyalah, Pak Le. Gak cuma itu, Pak Le juga ada varian peskari. Ada peskari ayam dan daging, peskari ikan, peskari kambing. Enak nih, aku mau. Cara masaknya juga gampang, tinggal masukin peskarinya dalam periuk, kuali, kompor, tungku, baskom. Terus masukin air, terus masukin ayam atau ikan atau kambing. Masukin santan juga kalau kamu mau. Udah deh siap. Gampang kan? Iya gampang banget itu. Untuk kalian yang ada di Malaysia dan sekitarnya, kalian bisa langsung order di showcase TikTok Indoriek X Rio atau di akun YouTube Indoriek TV. Jangan lupa di follow ya. Oke. Gas, langsung di order. Indoriek. Nah sampai sini ya guys ya. Aku. Nah Saripdul ini. Saripdul betulan apa itu? Sarip doang. Ya, melihat alam kita. Apa itu? Bro, nah ambil lupa kau. Oh duit. Aku kira itu tukang pemikul dari istananya. Rupanya bukan. Sayang nyawamu kah atau Kan puspawan? itu jauh. Puspawannya. Baiklah. Sekarang engkau pula pilih satu di antara dua. Pilih ini kah? Atau ini kah? Jerung di laut dapat pancing. Jangan kau sangka air tenang tak ada buaya, Megat. Mandilah.
kilaka badan tak? Wih, sakti juga bukan ini. Enggak dia. Ini sama-sama sakti ini. Petir. Hilang. Membelah bumi. Widih. Dari mana dia pedangnya? Tapi sulapnya. Sulap ilmunya. Oh gila ini. Pertempuran para sakti-sakti ini. Dia tadi berubah jadi pohon ya. Iya jadi pohon. Wih. Bisa menghilang dia. Ini kan dia bisa menghilang harusnya. Eh? Kenapa jadi itu dia? Jadi apa ini? Oh dimasukin dalam botol. Nah, kayaknya itu genrenya kayak ajaib-ajaib gitu ya. Iya. Nah. Dimasukin dalam botol, dimasukin dalam tanah. Udah gitu doang dia. Sakti betul. Siapa yang mikul? Tahu. masih joget-joget deh. Udah berubah lagi. Sudah di sana. Banyak Malah joget-joget. Oh langsung lari. Cariin nggak itu sarbel? Masukin dalam botol kayak jin aja dia. Siapa itu? Sultan. Dia khawatir itu tetap. Nggak pulang-pulang. Datuk Bendahara Paduka Raja, Pati Tuan. Berapa lamakah Tuan Nila Utama meninggalkan kita? Hampir setahun. Di dalam hitungan Pati, kalau tak salah Tuan, 11 bulan. 11 purnama. Adakah mendapat kabaran apa-apa? Pati belum mendapat kabaran lagi Tuan. Sudah 11 purnama Tuan Nila sedih. Kabar berita pun tak ada. Takkan hidup atau dia mati. Bapaknya juga nyari kan. Aku sendiri pun tak tahu. Bang, kita berserah saja kepada Yang Maha Kuasa. Mudah-mudahan penunda selamat, Bang. Pati, penjara balik bersama-sama dengan kita. Ya, Pati, penjara. Anak bapak balik. Ini mak kau. Ini mak kau. Anak bapak balik. Menantu bapak. Menantu bapak. Nanti bapak. Aku mau menantu aku balik. Menantu
Nanti aku cantik lah. Itu kayak mana itu pemuda? Kamu berempat adalah pengkhianat Pura Cendana. Oh iya, betulan kan? Ini dari Pura Cendana ternyata. Cuman dia mengkhianati. Besok pagi-pagi akan kubawa kamu semua menghadap Sultan. Baiklah. Sekarang aku kira 1 sampai 10. Siapa yang tak lari, orang itu akan kusihirkan. 1, 2, 3, 4. Apa itu? Upahnya tadi. Wis. Mengapa di kau? Ampun tuanku. Tuanku sudah pulang bersama-sama istrinya tuan. Dunia sudah pulang istrinya. Datuk Trisketul mengumpul sekarang beritahu hamba rakyat Turnila pulang membawa istri. Hiaskan istana cantik-cantik. Pada besok pagi kita sekalian menyambut Turnila dengan istrinya secara besar-besaran. Baik tuanku. Senang dia udah dapat istri. Ananda Kutun Nila sudah pulang. Ini betul. Datang dia ke istana. Sambutnya bahagia betul. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun sembah pati harap diampun. Adapun janji-janji anak anda di 11 purnama yang lalu telah anak anda tunaikan. Sekarang anak anda telah pun pulang ke Pura Cendana dengan membawa seorang perempuan. Ampun tuan. Perempuan, Perempuan. Berempuan, bukan betina. Terima kasih Ananda Turnila Utama. Ananda Kutuku Permaisuri. Perlukan Ananda Turnila Utama membawa seorang istri ialah perempuan. Apa kiranya itu? Cantik. Cantik. Cantik macam-macam Adinda muda. Suami, inilah ayahanda hamba, Sultan Alam Shah Bana Raja Pura Cendana. Terima kasih. Yang ini ibunda hamba, Permaisuri Pura Cendana. Kenapa pula tak dikenalkan dengan kita? Ini tak boleh jadi nih. Kita jangan ketinggalan. Kita jangan ketinggalan. Datuk Bendahara Sri Paduka Jelajah. Bendahara tuh kalau zaman dulu tuh sama kayak perdana menterinya. Bendahara. Iya, aku tahu. Tahu? Datuk Pujangga. Pujangga. Iya, diciumnya. Kayak mana anak-anaknya itu yang mau dijodohin itu? Datuk Bentara Mangkubumi. Iya, diciumnya juga. Pak, Pada terpesona semua dengan kecantikannya itu. kenapa bendaharanya tua-tua semua ya? Gak ada yang muda gitu. Datuk Engkah. Menterinya, menteri-menterinya. Ya, bijak kali yang tua-tua.
cium-ciumnya sampai jalan pulang. Parah betul. Apa? Lihat. Nggak lihat Apa jalan. batu ini? Orang sedang cium bau yang wangi, kau menipu di sini. Nah ini Mastur tuh. Batu ini. Iya kan? Iya, yang tadi tuh kayak mukanya beda, cuma suaranya aja. Datuk ni jalan tak betul pun. Adindaku Puspawangi yang manis, yang cantik. Kenapa jadi Marilah suka sayang. semua sama Adindaku istrinya? Puspawangi yang cantik. Aneh. Marilah sayang. Padahal itu apa untuk sawah itu? Puspawangi, adindaku yang manis. Aku rindu padamu, Puspawangi. Marilah, aku peluk adindaku. Marilah. Menyeramkan mukanya. Bau busuk. Bau usuk. Kau nak potong jalan aku ya? Sampai terbayang-bayang. Udah tua juga. Ya ampun. Wanginya Puspawangi. Woi, sadar woi. Aduh, wanginya Puspawangi. Aduh, Oh, Nah, istrinya tuh. aduh. Aduh. Ini istri. Aduh. Apa yang tercium-cium ni? Aku bukan cium. Hidung aku tumbuh jerawat. Aduh. Aduh. Hidung aku tumbuh jerawat. Siapa? Bapak, kenapa makan dengan tangan kiri? itu yang Tangan tadi bapak nih sakit, menterinya. digigit tikus, nak. Perdana menterinya, Oh. salah satu dari keempat Eh, itu. awak tolong ambilkan majun. Tangan aku ni sakit lah dengan aku dengan aduh sakit. Dia nggak mau Tolong dipegang. ambilkan sekejap. Ada saja tanda ni. Nggak mau hilang baunya. Nggak mau hilang baunya di tangan. Astaga, sampai segitunya. Kau begini. Kalaulah badan kau, bagaimana agak ini? Gimana ku? Itu namanya penghinaan gak sih? Apa yang anda baca-baca tu? Sama siapa? Istrinya. Iya kan dia nggak tahu istrinya. Istrinya pangeran. Nah, mari. Oh iya, istrinya itu ya. Iya, itu kan istrinya pangeran. Iya. Aduh, Puspawangi, mati. Apa yang tercium-cium tu kanda? Bukan, jendela kita ni dah dimakan buku. Baunya pun dah busuk. Bau, nanti. Busuk baunya. Tak ada busuk, tak ada bau apa-apa kanda. Hidung kau tu tersumbat tu. Rajanya Rajanya juga. Wah, parah ini. makanya. Wahai Sekandaku Sultan Alam Sabana, sudah hampir seminggu Sekanda tidak bersantap apa-apa pun. Dinda khawatir tentang kesehatan Sekanda. Oh, berubah jadi Puspawangi. Wah, rupa-rupanya Dinda khawatirkan tentang kesehatan Kekanda. Tenang, Ya aneh banget sih bilang. yang bersedih mengenangkan kesehatan Kanda. Oh Kanda, kalau terjadi suatu hal apa-apa, seluruh hidup Dinda akan lain. Oh, Dinda idaman hati. Oh, Dindaku yang ku kenang-kenangkan.
Rupa-rupanya bukan Kanda saja yang terindu-rindukan Dinda. Dinda juga terindu-rindukan Kanda. Oh, hiburkan hati Kanda yang juga. Marilah kita menari ya Adinda. Bayangannya aneh betul sampai terbayang-bayang gitu. Nggak pernah ngeliat cewek cantik apa di kerajaan dia tuh. Kan anak-anaknya kan ada anak-anak perdana menterinya, masa ya nggak ada yang cantik. Ya makanya sih itu nggak mau tuh. Berubah lagi. Aduh, Aduh, sakit pala. datang penyakit beda. Hati-hati. Aduh. Parah betul sampai sultannya kayak gitu. Oh ya Allah ya Tuhanku, janganlah cabut nyawa suami. Istrinya sayang betul. Ngapain ya? Dengan ini diberitahu kepada seluruh penduduk Pura Cendana bahawa Batuk. Sultan Alam Sahbanah sedang uzur, diserang penyakit apa nih? Entahlah, bukan aku tahu baca. Di pasal banggar kau tak naik. Penyakit demam labi-labi. Nah, beneran sakit. Sudah mau mati kayaknya. Penyakit mereka boleh sembuh, tapi tidaklah makan barang yang ajaib. Apakah barang yang ajaib itu, Tuan? Kalau dapat hati musang berjanggut, Hati musang berjanggut. Itu memang barang yang ajaib, Tuan. Buat nyembuhin. Iya buat nyembuhin Pati dapat sakit. mimpi semalam, Tuan. Kata mimpi Pati, jikalau nak cari musang berjanggut, mesti tu nilam carinya, Tuan. Oh, inilah yang nyari. Aman di macam Datuk Bentara juga. Ya, Datuk. Ya. Ampun, Tuan. Pati pula dapat mimpi lain macam. Kalau sekiranya Tunila mau mencari musang, tak boleh membawa dia punya istri. Sebab musang takut kepada perempuan, Tuan. Serupa pula dengan mimpi Amba. Kayaknya mau dia apa-apain istrinya. Serupa, Tuan. ajaib. Mimpi Datuk Menteri sekalian sama Ya, aku dengan sebel. kata Tuk Nujum. Betul, Tuan. Ampun, Tuanku, beribu-ribu ampun. Raja Muda Tunila Utama bersama istrinya mohon menghadap, Tuanku. Pengen ngeliat istrinya semua ini. Benarkan mereka menghadap. Menjunjung kita, Tuanku. Apa loh? Jadi rebutan istrinya. Aduh. Ampun, Tuanku, beribu-ribu ampun. Anak anda berdua laki istri sangat sukacita mendengar berita Tuanku uzur. Benar anak anda Tunila Utama. Sakit ayah anda boleh sembuh kalau kiranya mendapat musang berjanggut. Musang berjanggut? Bisa menjanggut. Ampun, Tuanku. Anak anda berjanji akan mencari musang berjanggut sampai dapat. Selamat, silakan anda. Mohon ayah. Musang. Nanti. Anak anda Tunila Utama. Kalau hendak mencari musang berjanggut, jangan bawa isteri anak anda. Kerana musang berjanggut takutkan perempuan. Konon kata Tuk Nujum. Anak anda menyuruh. Tak apa. Aneh gak sih? Iya aneh. Datuk-datuk Menteri sekalian,
Tuanku, barangkali pada besok hari Tun Nila keluar mencari musang berjanggut. Tah sebulan kah? Tah 2 bulan kah? Belum tentu dapat. Jika sekiranya Datuk-Datuk tidak mengambil cuti, belayar pergi jauh-jauh, begak, korang wang beta beri. Boleh. Pati Rebutan mereka. Tuan. Ampun tuanku, biarlah Tun Nila balik dulu, baru pati semua ni cuti. Benar tuanku. Aneh betul lubang hidung Tak ini. jalan juga ya rumahku. Aneh. Kanak-kanak, Ya, sebenarnya tak fikir yang tuanku itu sakit. sebab Oh, tahu dia. Sebab tak gunalah Dinda menerangkan. Pusuk-pusuk pun bapak mertua Dinda sendiri. apakah yang mengganggu pikiran Dinda? Kanda, maukah Kanda berjanji? Baiklah. Dia ini tahu dia nih. Tusuk, Kanda jangan pergi mencari musang berjanggut. Kanda pergi semenit di hujung kampung. Nanti Dinda hantar orang manggil Kanda di sana. Kanda tidak paham persoalan. Kanda dah berjanji? Cerdik dia. Oh, dia kayaknya mau supaya si Piramlinya tahu kelakuannya yang orang-orang itu. Emang dia aslinya pintar itu. Iya. Selamat jalan Kanda. Jangan lupa janji ya. Baiklah. Tuanku panggil sekarang juga. Tuanku, tanya sama. Kenapa? Baik. Sudah dimulai nyari akal dia. Emang dasar ngapain juga itu ih. Tua keladi. Ada bapak mertuanya loh. Iya. Ampun tuanku. Anak-anak Puspawan ini masuk menghadap. Puspawangi Hmm. yang sebenarnya beta rindukan. Musang berjanggut. Aduh, Datuk. Tuan malu. Beta dah balik. Balik, Datuk. Tuan dah balik. Tuan. Mau berduaan. Males aku. Aduh. Mana istrinya itu? Tapi dia tuh cerdik kok. Iya, memang cerdik. Kan dia suruh tunggu di sana itu tadi. Buat apa Datuk mengendap macam tikus? Balik. Balik. Tunggu di, suruh tunggu di desa. Iya. Nah, Anak-anakku Puspawangi yang cantik rupawan. Nih, Tuanku, Mari duduk. Mari. ini Duduk. tua-tua ini. Turina sudah pergi. sudah tuanku. Jadi Puspawangi tinggal seorang-seorang saja ya. ini tuh lihat uban tuh. Apa tak takut? betul. Dalam negeri ini banyak hantu tau. Hantu raya. Hantu gegati. Ya hantu kamu itu. Yang lebih dahsyat jadi Itulah yang pasti takutkan tuanku.
Kalau ada orang yang meneman Patih, alangkah bahagianya Patih. Takut, kapan boleh teman? Alangkah besarnya hati Patih kan. Tapi kalau tuanku nak datang, janganlah datang setiap hari. Datanglah lewat malam sedikit. Datang, lepas. Dijebaknya dia. Patih mohon tuan. Ini. Jebak yang satu. Iya. Iya biar dia percaya. Dia cerdik kok. Nah, satu lagi nih. Ada apa Datuk? Bolehkah Abah datang melebihi rumah pastor ini? Boleh. Apa salahnya? Datanglah. Boleh. Dekat nanti kayaknya datang semua deh nanti malam. Nanti ketemu tuh sama Tunila utama itu. Nah, Apa kelakuannya? nggak bisa lihat cewek cantik dikit loh. Apa nggak ada cewek di kampung itu ya? Ada lagi yang 2 nunggu. 4, 3 lagi. Nah, Nah kan, nunggu lagi. Siapa itu? Satu antara mangkubung Di mana? di bawah kolong. Ada apa Datuk? Boleh tak Abah datang ke rumah Puspawan malam ini? Boleh. Apa salahnya? Boleh. Betul. Ya Allah. iya. Aduh, 2 kali. Palanya kakinya. Nah, ada lagi ini satu. Padahal sudah tua-tua semua loh. Siapa itu? Datuk Pujangga. Ada apa Datuk? Bolehkah malam ini hamba datang ke rumah Puspawan? Boleh. Apa salahnya? Datanglah. Ini. Datuk, hamba balik dulu ya. Jangan lupa malam ini tau. Baik. Parah betul sumpah. Kau orang tengok perempuan jalan, mataku tak melihat, Matamu itu. Lain kali tengok perempuan, mata tak melihat. Aku sendiri datang di sini tahu. Aku datang. Pak sok-sokan padahal dia sendirian. Sudah semua ya? Satu lagi belum? 4 kayaknya tadi ya. Satu lagi. Nah ini nih. Hamba Datuk nikah kawin. Nikah Ada apa kawin. Datuk? Bolehkah hamba datang ke rumah Puspawangi ini malam? Boleh. Hamba pun keseorangan. Boleh? Ayo. Terima kasih. Si Mastur. Mustar. Iya bos. Mustar. Balik apa nanti ramainya? Nanti kayaknya dipanggilnya. Pasti dijebaknya, dia nih licik. Waktu dah sampai. Pukul 8 tu. Pukul berapa duduk? Pukul 7. Pukul 7. Pukul berapa kali?
7 7 kali. kali lah kamu bodoh. Baiklah saya pukul. Datuk kira ya yuk. Baik. 1, 2, 3. Jam 7 dia datang. Apa juga itu? Nasib baik Kanda Di itunya ini dijebak ini. Kanda sama Abah. Kalau tidak sini Dinda. Kalau suruh mari besok malam tidak sajalah. Kanda, berundang di kopi ya. Terima kasih. Puspawati, istri hamba pun tak pernah melayangkan macamnya. Bila si tua itu nak mampus. Parah betul. Ngomongin istrinya tuh. Bila si tua itu nak mampus. Kamu aja yang mampus. Oh, apa di itunya obat tidur apa? Nggak ngerti. Apa juga tapi dia melayani kayak gitu. Kanda, bolehkah Dinda bertanya tentang undang-undang negeri di sini? Boleh, apa salahnya undang-undang apa juga? Salah atau tidak, jikalau seorang lelaki masuk di rumah seorang perempuan semasa suaminya tak ada di rumah? Itu salah besar, salah besar. Kalau begitu Kanda itu salah lah. Salah juga lah. Tapi itu tak jadi apa. Sebab undang-undang dalam negeri ada yang bikin. Itu semua boleh padam. Siapa tu? Datang semuanya. Suami Dinda nak hantar suami. Alamak, Mana dia? Suruh sembunyi. Padahal satunya. Di mana saja? Dalam peti gak bisa keluar lah dia. Sultannya belum datang. Aneh betul, sudah tua betul ini. Ya ampun, kakek. Dinda takut kalau Kanda tak datang tadi. Asal Puspawani tak panggil pun Kanda datang. Dih. Kanda, jadi bagikan kopi ya. Baiklah, terima kasih ya. Ampun, halus kulitnya. Astaga. Allah Kanda ni. As. Dijilatnya ini. Kesel aku. Dijilatnya. Parah betul.
siapa pun. Bisa Dinda, Kanda. Kalau bisa Dinda, biarlah Kanda ambil berkatnya ya. Apa tidur kayaknya teh. Gak tahu kayaknya. Ini nyorok betul ya gini. Hah? Kenapa, Kanda? Selek dia. Kecekik. Udah tua sih. Kayak tingkah. Kenapa, Kanda? Lagi kopinya. Mesin Alah, Kanda, rupanya kicap. kecap. Nanti Dinda tukang uangnya. Kecap ternyata. Bukan kopi. Pustawangi punya pacar, kicap pun kicap ah. Tetep aja diminum ya kecap. Karena kesedek itu. Udah marah ya, Kanda ya? Sadar. Pasal Pustawangi masih pun jadi main. Masin pun jadi manis. Nah. Datang lagi satunya. Suami Dinda, Kanda. Suami Dinda. Di mana dia? Datang lagi satunya. Ada kopi, Kanda. Tak payahlah minum, besok pun boleh minum juga. Marilah sini kita bertenda gurau. Kanda, Ya, ajalah Dinda bagaimana nak cinta-cinta. apa tuh Mila tak ajar pasal cinta? Allah, Mila tu bodoh ya. Memang dia bodoh. Dia belum khatam lagi pasal cinta. Tengok Kakanda, 6 kali khatam pasal cinta, tahu tak? Kanda, Ya. ini dah satu lagu. Nyanyi lagu. Tentang nyanyi, lidah Kakanda belum kerok lagi. Oh no, perlu orang sekarang. Oh, jadi nak nyanyi juga. Itu peti, bukan yang dia dudukin. Bukan meja. Nak nyanyi lagu apa ya? Lagu cinta-cinta lah. Lagu cinta-cinta. Loh. Kenapa pegang tangannya mau dipegang-pegang? Dan gunungan di Katung kiri sampai Pinang berkecai minta peluk tangan siapa ya? Oh ya, minta peluk tangan Pak Luncai. Apa lo nyanyi? Sedap juga tuh yang tersimpannya. Kanda, Ya. nyanyilah satu lagu lagi. Enggak lagi. Enggak. Boleh. Pisang, pisang masalah. Siapa itu ya? Suami Dinda lah, Kanda. Mila. Enggak, kalau obat tidur dia nggak dikasih obat, nggak dikasih makanan nanti. Iya, ini nggak dikasih. Dia ketinggalan.
lagi tempat sembunyi ini. Apa yang tadi tuh nggak sadar ya itu temennya juga. Itu dia. Jadi pikiran. Suaranya kan pasti bisa. Iya. Yuk, Hey. yuk. Dinda. Suara siapa yang terpekik-pekik tadi? Suara Dinda, Kanda. Kenapa pula suaranya garau macam guru anak hujan? Dinda putus asa. Putus asa. Dinda ingat Kanda tak datang tadi. Kalau Kanda tak datang, Dinda akan mati. Yuk. Janganlah mati, Dinda. Kalau mati, biarlah bersama-sama dengan Kak Kanda. Hey. Supaya kita kubur berdua. Dinda sakit, Kanda. Sakit apa, Dinda? Tapi rindukan Kanda. Sakit rindukan Kanda. Kenapa pula? Sakitnya datang, Kanda. Datang sakit. Besok Kanda carikan obat. Sakitnya tak payah obat. Apa obatnya ni? Obatnya cium. Cium. Betul hanya itu. Biarlah tak ada obat ya. Kenapa pula? Pula pindah lagi. Pindah pula ya. Apa pula obatnya? Obatnya cium. Ada kesiannya itu pula. Cium kaki. Siapa pula? Sultannya. Nah, kan? Suami Dinda tak Sembunyi di mana dia? Kenapa pula ini? Oh, jadi patung. Kenapa ni? Jadi patung. Jadi patung. Emang gak ketawa ada Sultan. Gak ada tempat sembunyi lagi soalnya. Parah yang disultan. Itu apa? Anak menantunya loh. Agaknya Menantunya. Tidak, Tante. Silakan. orang ke patung. Patung, Tuanku. Patung? Macam Datuk Bendahara juga aja. Syukurilah saking sayangkan Datuk Bendahara. Dia okey patung macam Datuk Bendahara. Oh, pandainya dunia ya. Silakan, Tuanku. Baik, sila. Datuk. Oh, Datuk. Datuk, Datuk. Kenapa, Tuanku? Patung tu boleh bergerak. Oh, patung tu memang bergerak, Tuanku. Itulah kepandaian Empu Nila. Oh, kepandaian dunia. Kenapa jadi itu? Silakan, Tuanku. Ya, sudah. Pandainya dunia. Patung boleh bergerak. Apa di bawah tu? Oh, itu tikus, Tuanku. Tikus. Tikus apa begitu besar sana? Tikus almari. Tikus almari. Almari.
patutlah besar. Silakan Tuanku. Tikus almari patut besar. Saya tak sangka Tunila begini pandai. Patung boleh bergerak. Iya. Sanggup ikut tu besar sangat. Dia gitik-gitik beta. Dia tengok beta lagi. Tikus itu tak berbahaya Tuanku. Silakan Tuanku. Aneh betul, masa dia nggak sadar. Dia pasti sediakan makanan. Di bawah situ pun ada juga kan. Pergi jangan lama-lama tau. Jangan dekat beta takut. Oi, dapat tidur begini wangi. Kalau badan bos wangi macam mana kawan? Hei, dikumpulin di dalam satu tempat. Oh, itu katak Tuanku. Kata. Katak simpan Tuanku. Macam-macam. Katak pun boleh pelihara simpan bawah katil. Kata simpan. Tuanku. Janganlah panggil tuanku. Panggil Kanda sudahlah. Kanda. Ya, Dinda. Sekarang kita hanya berdua. Marilah kita bergurau Sunda, Kanda. Itulah yang Kanda tunggu Puspawangi. Maklum lagi istana tak boleh bergerak langsung. Hei, Baik. hei, langsung diterkam ya. Dinda akan Kayak membuat semua macaman ya. Tapi Kanda mesti ikut satu syarat. Apa syaratnya? Syaratnya Kanda mesti menjadi kuda. Kuda. Sudah apa? Ya, menjadi kuda-kuda. Dinda akan pacu di belakang Kanda. Dan Kanda mesti pusing di tempat ini 10 kali. Eh. Sudah cukup 10 kali, Dinda akan menurut apa saja kemauan Kanda. Ada Dinda? Iya. Berat lah. Baiklah, kuda pun kuda lah. Kataknya dia nak merayap keluar je Kanda. Woi, beratnya itu. 10 kali lagi muter-muter. Baiklah. Aneh betul lah, serius. Jangan risaukan patung itu Kanda. Satu kali, tapi 9 kali Kanda. Buset, 9 kali. Main-mainin Sultan dia. Ya sultannya kok kayak gitu. Mau keluar ya. Mengapa kau tinggalkan buah-buahan atau mak? Patung memang selalu berada di tempat Kanda. Iya, mau keluar dia. Mengapa patung sudah angkat tingkap? Patung itu memang begitu Kanda. Nanti sekejap dia berada dalam tempat. Mengapa katak tu boleh membesa? Katak itu tak berbahaya Kanda. Apa itu? Patung tu boleh lompat tingkap. Patung itu memang begitu Kanda. Sekarang Kanda jalan. Nanti. Aduh. Udah tua kau masih aja. Heran patung boleh lompat tingkap.
Lama juga kan jadi sultan, tak pernah tengok patung mula lompat tinggi. Siapa lah itu yang main-main itu? Kayaknya tuh Mila deh. Kenapa kakak? Bila dia bersuara ni, kita dah bilang rumah tu di dalam sama banyak hantu. Ketemu semua dia. Siapa yang mainin hantu-hantuan itu tadi? Iya, siapa ya? Tinggal satu lagi yang di dalam peti. Oh iya. Iya kan? Tuh, pangeran nih. Anak yang menangkap-nangkapkan mereka kalian. Ya, Bisa kanda pulang? sebenarnya Kanda tidak kemana-mana, hanya bersembunyi di balik sana. Sudahlah tidak, tak usah diceritakan. Kanda telah saksikan segala-galanya berlaku di dalam rumah ini. Dinda sungguh tidak. Kanda kata, musang berdangut yang tuan jam-jamkan itu tidak dapat. Oh, itu dia. Iya Kak, mari kita lihat. Itu musang berjanggut yang dalam peti. Musang janggutnya. Musang? Oi Musang. Tak jawab. Tidur. Tidak. Besok kita akan bawa musang ini menghadap ibu dia. Dimain-maininnya aja mereka. Malu nggak ya? Harusnya kalau di dunia nyata. Ini kan nggak nyata ini. Film aja. Kalau nyata juga pasti marah itu pangerannya itu. Satunya nggak ada. Hah, kemana nih Datuk nikah kawin? Itu nikah kawin. Dalam peti itu. Ampun tuanku, katanya Datuk nikah kawin semalam makan julap. Uzur juga. Hairan. Kalau beta dan uzur, Datuk-datuk semua pun uzur. Hah, Datuk Pujangga, mengapa hidung itu dibungkus? Macam bawang air beku. Pasti terlanggar tembok, tuan. Langgar tembok. Datuk Bendahara Pelukar Raja, pasti jatuh dalam perigi hutan. Singa pati pula yang dulu. Sakit juga. Dasar. Hah, tentara Mangku Bumi, mengapa mata tu? Aduh, mata patik disengat ulat bulu, tuan. Macam-macam. Ulat bulu. Kalau beneran itu pasti marah betul ampun, itu. Mbak pasti harap diampun. Musang berjanggut yang tuanku idam-idamkan itu telah pun anak anda bawa menghadap. Nah, Anak anda tu nila utama. Sangat-sangat susah menangkap musang berjanggut itu tahu. Tetapi bagaimana anak anda dapat menangkap dengan tempoh 1 hari, ha? Ampun tuanku, beribu-ribu ampun. Sebenarnya musang berjanggut ini bukanlah anak anda sendiri yang menangkapnya, tuanku. Tetapi istri anak anda Puspawangi yang menangkap. Hah? Kata datuk-datuk semua, musang berjanggut takut dengan perempuan. Boleh jadi musang ni telajak. Baik, datuk bertiga pergi tengok. Betul tak betul musang berjanggut? Nanti
Kaget dia, temannya sendiri. Seperti ini rasanya hamba telah pernah tengok. Hamba pun pernah tengok. Di rumahnya. Sudah, buka saja. Ayo, sekarang. Tutupnya lagi. Kutubnya di dalam peti. Mampus dia guys. Mengapa Datuk cakap? Betul bersama jawab tu? Ampun tuan. Oleh sebab Fatih tak belajar ilmu hewan, Fatih tak boleh teka tuan. Tetapi jenggotnya ada. Patutlah Datuk Pujangga tak naik pangkat. Bodoh. Jenggotnya ada. Tuanku, betul bersama jawab tu? Ampun tuanku. Betul Fatih ada belajar ilmu hewan, tetapi belum khatam tuanku. Datuk pun satu dul. Datuk Bendahara Paduka Raja, betul bersama jago tu? Fatih dah khatam tentang belajar ilmu hewan tuan. Tetapi hewan yang serupa ini, Cikgu Fatih belum ajar Fatih tuan. Datuk dengan Cikgu Datuk pun lagi satu dul. Ya, mari sini. Boleh harap. Biar beta sendiri periksa. Kayak mana? Saya buka. Iya. Tangannya lagi kayak gitu. Eh. Orang-orang di balai semua turun di bawah dengan perintah beta. Suruh keluar dulu. Gak mau malu dia. Di belakang. Saya ketika kami apa berada dalam peti, nanti kena kidnap. Itulah bukan merayak malam-malam waktu nila jadi musang ya. Ampun tuanku, mana besar musang dengan kuda? Besarlah kuda. Tuanku, mana bagus jadi kuda atau jadi musang? Tahu juga dia. Tidak silang ada. Oleh kerana beta takut musang bujanggut terlepas, dari itu Datuk bertiga angkat ini peti bawa ke dalam kitara, tunggu sampai beta datang. Berat itu. Anda Datuk Lila Utama, sila menghadap. Nyebelin dia. Ampun tuan. Datuk Lila Utama, sekarang bawa isteri Ananda Puspawangi menghadap beta dengan perintah. Fatih menunjuk perintah. Ngapain? Ahli-ahli mesyuarat Pura Cendana sekalian, beta sangat senang hati kerana dah dapat musang berjanggut. Mereka sekalian boleh pulang ke rumah masing-masing. Nanti. Ingat, tidak dibenarkan siapa-siapa tanya pasal musang berjanggut lagi. Tetapi kalau ada yang tanya pasal musang berjanggut lagi, beta hukum potong gaji. Baik. Malu dia. Kenapa ya disuruh menghadap ya? Sama apa, Pe?
rahasiakan mungkin. Mereka gemuk. Mereka berdua baik. Macam ada kerja tuan. Tak ada kerja. Terus kerja. Aneh-aneh sih. Bukan mereka tak tahu. Bikin malu. Buka. Ini peti. Kamu itu juga bikin malu. Ada yang jadi katak. Ada yang jadi tikus almari. Ada pula yang jadi patung-patung. Jadi kuda. Yang si tua itu jadi musang pasal apa? Bikin malu nama beda. Bikin malu pura kencana. Tak boleh harap. Bunuh. Padahal dia sendiri. Malam pun jadi kuda. Ngadap lagi. Kenapa ya? Ampun tuanku beri berbuah. Ananda berdualah istri masuk menghadap. Ananda sendirilah utama dan perempuan. Ayahanda minta maaf di atas kelancangan Datuk-Datuk Menteri. Kenapa nggak minta? Masuk ke rumah Ananda semasa Ananda tidak berada. Tapi ini nggak minta maaf. Nyatakan ayahanda tak ada apa-apa. Sumpah tak ada apa-apa. Tahulah Datuk-Datuk Menteri kan. Oh, dia minta maaf juga ya. Yang sebenarnya ayahanda mau tahu perbezaan di antara perempuan dengan betina. Sekarang baru ayahanda tahu. Sepernama yang akan datang ini, ayahanda hendak pawarkan Tun Nila Utama bergelar Sultan Purajimudan. Dan Puspawan bergelar Permaisuri Purajimudan. Ayahanda sudah tua dan uzur, tak layak lagi memerintah biar rakyat. Dari itu niatan ayahanda hendak pergi ke tanah yang suci menunaikan fardu haji. Apa harus Datuk-datuk semua anda pencet. Ini musang nih. Tamatlah kisah musang berjanggut. Oke. Ya, itu dia tadi ya, part terakhir dari Musang Berjanggut. Ya, ini nggak terlalu berat ya filmnya ya. Ini film hiburan lah, cuman ya memang lah itu ada pelajaran-pelajaran sedikit-sedikit ya. Ada keselnya juga dikit. Iya, ada keselnya. Ya itulah itu pesan-pesan yang ingin ditunjukkan P. Ramlee itu. Oke lah, tapi walaupun kalau komedinya sih komedi, cuman nggak terlalu komedi ya. Mungkin nanti ada lagi yang Apa sih, hiburan ya? ya hiburan ini, lebih kepada hiburan kalau menurut aku guys ya. Nanti kita tengok lagi lah film-film yang lainnya dari P. Ramlee. Jangan lupa untuk teman-teman yang belum subscribe dulu. Jangan lupa juga di like, di share, dibagikan video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian juga boleh. Jadi mungkin kita lihat setelah ini film komedi lagi lah genrenya lah ya. Satu lagi komedi. Labu-labi. Hah? Memang banyak yang request labu-labi. Banyak. Nanti lah labu-labi nanti ya guys ya. Nanti, Stay tune guys. aja. Adalah nanti kita pokoknya yang agak lucu-lucu juga lah. Mirip-mirip lah sama Musang Berjanggut ini. So, itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Mohon maaf kalau kami berdua ada salah-salah kata dan salah-salah ucap. Akhir kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.